Sehluko 3. Ekuseni babonana sebaya emsebentini. Bahlukana bavumelana ngekutsi Lomusa utawuvakashela Mlungisi. Ngabe unina utawutsini? Sengitawubona khona, kusho Mlungisi aticinisa. Esikolweni bekangakajabuli Mlungisi. Nabatsi bayamkhulumisa bekakhuluma mabili matsatfu atfule. Akamange ayicoce yekusha kwetimphahla takhe wayicoca kodvwa namadvodza. Ikutjelile lentfombi yakho kutsi ifundze yagcina kabani? Cha, akakangitjeli. Awukayibuti ngani? Wagcine atsi bekatsandza kuba nguthishela kodvwa akangalungi. Kutsi abe nguthishela? Wabuta lombuto Madvodza wahleka kakhulu. Kwamcansula loko Mlungisi wamshiya Mlungisi wahamba. Akamange ahlale sikhatsi lesidze saphuma sikolo. Wacabanga unina nempepho. Akamange asibone sidzingo sekushisa kwempepho. Washeshe wacondza ekhaya Mlungisi uma sekuphuma sikolo. Bekajahe kuyobona kutsi iwodilobhu ayikashi yini yona. Endleleni bekacabanga tangayitolo. Bekaze ahleke yedvwana. Imicabango yamfikela wate wayongena ekhaya. Aphutfume endlini yakhe acalate ngekushesha. Cha, tonkhe tintfo time kahle. Aphume abuke unina, amtfole. Usibonile sivakashi sakho? Cha, make, siphi? Ngena lapha endlini yekuphumula. Angene anyonyoba Mlungisi atsi kujabula acabanga kutsi nguLomusa. Uyamangala, avule umnyango, hawu ngubani lona longimbonako? Akhamise umlomo Mlungisi nakabona lentfombi. Hawu, Sitsembile. Ngimi cobo Mlungisi. Usaphila babe? Ngiyaphila Sitsembile. Sengikufune ngate ngatfola ngakutfola mntfwanaketfu. Ngite kutocolisa ngobe ngimi lengangena esilingweni. Ngicela ungicolele. Uyati kutsi bengikutsandza njani. Cola liphutsa lami babe, cola. Ngendlela bekadideke ngayo Mlungisi wavele wangati kutsi utawenta njani. Kwabonakala kutsi inhloko iyadvuma. Wacunga sibindzi wabukana Sitsembile. Wasondzela kuye bahlala babukana, bagonana. Uyati kwangatsi ngiyaphupha Sitsembile, kusho Mlungisi. Kungene unina waMlungisi. Utibonile timphahla lengitsengelwe nguSitsembile? Angikatiboni make. Washeshe waphuma make waMlungisi. Ngijabule kabi uma ngikubona ulapha Sitsembile, Kusho make waMlungisi. Wasukuma ngekushesha Mlungisi wacondza emnyango wabona kutsi kutawufuneke atjele Lomusa kutsi angasamvakasheli. Wasuke wahamba ngekushesha wahlangana naLomusa sekayongena kakhe. Bekahamba naNkangala. Kwaba ncono Nkosi yami, kusho kutsi besingeke sisabonana naLomusa. Nangu umngani wakhe ukhuluma yedvwa nje usondzele kubo boLomusa naNkangala. Utsite uma efika kubo kwakhuluma Lomusa kucala, Ngiyati kutsi utawumangala kutsi ngiyaphi naNkangala lamuhla. Impela sengimangele. Sanibonani. Cha Mlungisi, ngingamshiya atilalele lapha kami. Ngiyomlandza ekuseni sekuyiwa emsebentini. Watfuka Mlungisi abona lichinga lakhe selonakala kalula nje. Watsi kucabanga sikhashana, waphefumula. Lomusa, angifuni sivakashi sisale sodvwa wena ungekho. Asiyekele nje kwalamuhla sitawubonana tsine ngalokutako. Kulungile ke naloko uma nje kungakuphatsi kabi Mlungisi. Wabapheleketela Mlungisi boLomusa waze wabashiya sebangene endlini. Watfola litfuba lekuphefumula abona kutsi inkinga yakhe yalelilanga sewuyicatululile. Lenye inhlitiyo beyibuhlungu ngobe bekahlale ahalela kuba naLomusa njalo. Wabuyela emuva ashesha Mlungisi sekajahe ekhaya. Uhamba nje uyacabanga. Ufisa kabi nekubona kutsi wentani lomlungu naLomusa. Watitjela kutsi utawutama kutfola litfuba lekuyolunguta ngelifasitela. Acabange aze afike ekhaya. Sengibuyile Sitsembile. Ambuke kahle ke Sitsembile. Bekangakantjintji Sitsembile, amuhle njengakucala, agcwele umtimba wonkhe, umchino wakhe muhle. Ungibukani kangaka Mlungisi? Ngifuna kukubona kutsi nguwe impela yini. Ngimi mntfwanaketfu. Usafundzisa nanyalo Sitsembile? Yebo ngisafundzisa. Bahlale basondzelane futsi bagonane, imilomo yatsintsana ngekushesha. Mlungisi watsi kukhuluma noma nje kungevakali kutsi utsini. Babukana, bahlangana ngetifuba futsi, umlomo emlonyeni. Mlungisi wayiva iminwe yaSitsembile itungeleta emuva kwetindlebe takhe. Kutawuchamuka make wakho Mlungisi, mani bo. Babukana, bahleka bobabili. Uyangicolela Mlungisi, asambe siye endlini yami nyalo. Basukume balandzelane, bafike endlini yaMlungisi avale emakhethini. Atsi uvala lelinye lifasitelo Mlungisi abone sitfunti semuntfu sitsi shadi. Atsi uyabukisisa angaboni lutfo sekumnyama. Ima ingabe ngubani loya? Lokuphi Mlungisi? Kukhona umuntfu lengibona shengatsi usuka lapha efasiteleni. Utsi akusiso sigebengu? Angicondzi. Acale acoce-ke Sitsembile ekameleni laMlungisi. Tintfo tonkhe atibeke etindzaweni tato. Afune nendvwangu asule litfuli. Ukhwishita nje Mlungisi uloku umbukile. Wakhiwe phela Sitsembile lo. Ngitawuke ngitsi kuphuma kancane Sitsembile. Ngitawubuya masinyane. Uyobuka lesigebengu ucaphele singakulimati sekuhlile futsi nyalo. Kukhona nje lengiyokubuka, washo wacedza waphuma Mlungisi acondze ngco lapho kuhlala khona Lomusa. Namuhla ngifuna kubona lomlungu waLomusa kutsi wentani, ahambe asheshe kuze tigebengu tingamboni. Atibone tindlu lapho kuhlala Lomusa tikhanyisile, kufuneka avele achamuke ngemuva bangamboni nangeliphutsa. Ulati kahle likamelo laLomusa, kutawuba lula atfole lifasitelo. Kutawumele acalate kahle hle ngoba uma bangambona labanye bantfu uyophelela khona lapho acalata. Sewusondzele endlini, acondze efasiteleni. Kukhala umsakato lapha etindlini. Uyanyonyoba manje Mlungisi, afike efasiteleni lendlu yaLomusa. Lisetulu kufuneke antontomele kakhulu. Ngempela asukume, alungute ngekhatsi. Ufike kabi Mlungisi, tintfombi shengatsi tiyakhumula tiyageza. Le yemlungu ihleli phansi, shengatsi iphetse umjovo. Acakeke Mlungisi kutsi Ingabe ngubani logulako? Eve kunuka ligwayi cha kubhema yona leyemlungu. Ibeke phansi timphahla lentfombi yemlungu kubonakala tinhlobonhlobo temaphilisi etafuleni. Kwangatsi uyayigezisa manje Lomusa. Mlungisi sekacala kukhatsala kuma manje. Acinisele abukisise futsi Mlungisi ngekhatsi. Akhamise umlomo Mlungisi abone kutsi iphelile ibhayisikobho lebekayibuka Mlungisi. Ehle ngekushesha ajahele ekhaya sekagijima. Angati nome ambute yini Lomusa lensambatseka layibonile noma angambuti. Afike ekhaya sekahefutela. Ungicolele Sthembile wami, ngisuke ngafika angekho lomfana bengiyomfuna. Ngalindza kute kube ngunyalo akabonwa. Athule nje Sithembile kubonakala kutsi udziniwe. Bekanelulaka vele Sithembile. Yimbi lentfo loyentako Mlungisi, ngitsi ngifike Ngifika kukudzala ngakugcina ube ulowo uphitsitela. Cola Sitsembile, bengingakacondzi kuwephula umoya. Cha, agcine sekakhululekile Sitsembile. Make bekatsi ungayi kubani. Angisakhumbuli Sitsembile. Ngesikhatsi uyotsenga sinatfo. Cha impela angisakhumbuli. Angisamnaki make nekuguga sekumcedzile. Ekuseni Mlungisi wabonana naLomusa sekaya emsebentini. Watenta lojabule kakhulu Mlungisi kantsi ngekhatsi bekangakajabuli nakancane. Bekafisa kwati kutsi kantsi yini lehlanganisa Lomusa naNkangala. Intfo lakayibone yenteka ngayitolo ebusuku yamphatsa kabi kakhulu. Wabona kutsi Kantsi utsi utfole makoti nje udlala ngelikhuba kutiliwe. Utsite singahle sishade nini Mlungisi? Ekupheleni kwemnyaka ngenyanga yeNyoni. Ngifisa kusheshe ngente emalungiselelo. Sitawucoca ntsambama ngaleyo ndzaba. Yachamuka imoto lahamba ngayo Lomusa. Utawufika ntsambama? Kubuta Lomusa. Ngitawufika kodvwa ngisheshe ngihambe Lomusa. Kwaba kwehlukana kwabo ngaleso sikhatsi. Mlungisi naye wacondza emsebentini. Kwatsi noma angabata kepha lutsandvo lwaLomusa lavuka waluva luvuka luma ngetinyawo. Wafisa shengatsi ngabe Sekuntsambama, luvalo lwabuya lwamutsi bhi. Acabanga ngaSitsembile. Uma Lomusa angase eve kutsi kukhona Sitsembile angenta njani? Yamphatsa kabi lentfo Mlungisi. Ngitawutsatsa bani manje, Sitsembile noma Lomusa? Bekakhuluma yedvwa atibuta atiphendvula. Lomusa bekametfusile ngalomngani wakhe wemlungu.